Te maulau ai tui e ka apostolo. La. Yeah. Affirmation of faith. Look at the affirmation of faith. Tui ka apostolo. I text it to you guys. And then John 8:16. For God so loved the world that he gave his only Son, whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Ofa. Matthew 6, verse 33. Kamo kumi moa Yohano Kurana moe maungone aana pera atu moia Koki Nahe Nahi Koia Koto. Philippe. Filipai Fa Vestato Opo Mafia Ai mea katoa pēria te ia o kune whakaukaua. Philippians 4:13. I can do all things Christ strengthens me. Selemaia Waitataha Vesliva. E ko ilo me koa e nani whakakaukau o ko whakakaukau e te kima tolu, ko si ho vaia me hita e hawai. Ko e nani whakakaukau le o ika e sio komi, ko e angia ke te kima tolu, a amui ka mohamanaki. Jeremiah 11 verse 9. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope in the future. Efeso paneono tesi ruaki moeua. Ai whanau mo tau mo ua ia e ki mo matua. Watu te tonu ia. Paka apa i o tamai mo hopa e ko uaki te kau ia o uiai kono tau o mau. Eva. Sotori ka